Helo blant, heddiw mae gen I stori am Morlais y Tedi. Ble mae Morlais? Tu ôl. Ble mae Morlais? Mae'n cuddio tu ôl I lestr blodau. Weled I yn sbecian allan? O flaen. Helo Morlais. Dyma Morlais yn eistedd o flaen y llestr blodau. Rydw I yn y golwg I gyd nawr. I fyny. Mae Morlais yn dringo I fyny'r llythren. Rydw I braidd yn ofnus I fyny fan hyn. I lawr. Dyma Morlais yn llithro I lawr i'r gwaelod. Rydw I'n teimlo'n fwy diogel I lawr fan hyn. Ar. Esgus bod mewn syrcas mae Morlais nawr. Mae'n ceisio balansio ar bêl. Edrychwch arna I. Oddi ar. O, diar. Syrthiodd Morlais oddi ar y bêl. Aw! Mewn. Mae Morlais yn eistedd mewn bwced. Dyna le digri eistedd. Allan. Mae Morlais yn dod allan o'r bwced. Doedd y bwced ddim yn gyfforddus iawn. Dros. Un heini yw Morlais. Mae'n neidio dros raff. Dyma gamp I chi. O dan. Meddyliodd Morlais am rhywbeth gwahanol i'w wneud. Mae'n cropian o dan y raff. Mae hyn yn haws o lawer. Tu mewn. Weled I Morlais? Mae'n cuddio tu mewn i'r bocs. Dim ond ei lygaid a'i drwyn sydd yn y golwg. Tu allan. Y tu allan i'r bocs mae Morlais yn awr. Roedd hi'n dywyll y tu mewn i'r bocs, ond mae'n olau y tu allan. Uwchben. Mae Morlais yn sefyll uwchben car. Wrth edrych I lawr, rwy'n gweld y car. O dan. Mae Morlais yn sefyll o dan bêl. Rwy'n gorfod edrych I fyny I weld y bêl. Ar bwys neu wrth ymyl. Mae Morlais yn sefyll ar bwys ei fasged o flociau. Mae'r blociau wrth fy ymyl I. Trwy. Defnyddiodd Morlais I flociau I godi bwa. Mae'n cerdded trwy'r bwa. Rwy'n cerdded o'r naill ochr i'r llall. Rhwng. Mae Morlais yn eistedd rhwng dau gar bach. Mae car ar bob ochr I mi. Yng nghanol. Dyma Morlais yn chwarae a'i geir I gyd. Mae'n eistedd yng nghanol y ceir. Weled i'r ceir o'm cwmpas I gyd. Ble mae Morlais? Gall Morlais ddefnyddio gwahanol eiriau I ddisgrifio ble mae'n eistedd. Rwy'n eistedd ar bwced rhwng dau gan dŵr. Allu di ddisgrifio ble rydw I nawr? Ble mae Morlais? Ie, mae Morlais yn eistedd yn y basged wrth ymyl y bêl tu ôl i'r tryc. Dyma'r geirfa falle bydd yn helpu chi ar ôl I chi rando ar y stori. Balansio. Aros ar rhywbeth sigledig heb syrthio. Bwa, siap, drws y gall pobl neu bethau fynd drwyddo. Disgrifio, dweud ble mae rhywbeth neu rhywun. Esgus, chwarae bod yn rhywbeth neu'n rhywun arall. Gair arall am smalio. Sbecian, edrych allan o'r tu ôl I rhywbeth. Gair arall am pipo. Nawr mae'n tro chi. Beth am I chi fynd I estyn tedi fel Morlais? A'i guddio o gwmpas y tu ôl I bethau, o flaen pethau, tu fewn I pethau, uwchben pethau neu o dan pethau,
a gofyn i mami neu dadi neu rhywun arall yn y tŷ i ddisgrifio ble mae'ch tedi chi. Hwyl am y tro!